mo nok bahai ke sebai jaka nok gamia horni sarai god haite 12 rok ba ekta kakana a somoyo mayung phai mo hai gotona phai sebai se kata ma besek phai mayung phai mayung haite masano nini o nok je sebai jak mo nini tam tam khati obang mono khoti tongka iko dorok monuk tongna nini bera tera joto no ses nok tim tam joto sebai bai joto binas kari be kata nini mairang luka mungsa pon kari kata tai nini ko mairum rok ni rondo bola joto no paisuk jak nok khung besek sebai jaka nini nok khung mo para ni bung khai tam kha para bu khai bojendra para uttor mahara ni pu nin bung khai ani bung khai rajesh kumar devar mia je mayung phai jong phuru a jaga je mayung ringnai rok phara phai ai mayung ringnai rok tong kanai borok baji rok sogoi da khari baji ti sogma pe nuka ge kon borok ko liya